Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Julai 2018, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Ruáingga Mukor TVr analyze ar news diniyan fóti hoiyum aziya. Analyze ó hoiyum ar news ó hoiyum. Foila cúrut mazé ciz ekkán kiyal goró, zibá NLD partyr boho Allu Mosong asé, híte de asé, Ruáinggare thuirai thuirai hotá hoiyé 2016 baade, hótoror mazé uggúa dicir dicár gorí, fedara fedara gorí hotá hoiyé, ónora fotót dekíba. Tóile te hoitó saádde, ziyán Min Aung Hlaing e de asé, oinno oinno giyar mazé de asé juab diyé. Oinno oinno Tairan Sala na koñppu asé de, hítarare juab diyé. Bura ar asader beder. Tóile juab híyan bicí hóraf óiye buli hoiyóre NLD r hókumotor Allu Mosong zibá niki bútoror manúic, te de asé. Juab diyé, bura óiye en hoiyóre. Ar uggúa ciz, Caina ye Ruáinggare loi zaibói gollá Cainar hókumotor full power estemal gorér, yíanoré kiyal gorá foribó gom gorí. Yar baade aró estemal goríbo, baade kinibó. Ruáinggare baade kinibó. Yíanor kissú afsó, Min Aung Hlaing e ziyán niki NLD hókumotor zibá juab gom no lage buli hoiyé, híyanor uottí NLD r Aung San Suu Kyi loiyóre, ehón asé de Raza Win loiyóre, ar baror háñt zon, 10-12 zon ziín lana kañppu aiccé, ítarare loiyóre dol óiyoré síra hotá hoibó en hoiyé ettefakot aníbolla buliyóre. Kiyá ibá Cainar program, añí dui din lóti hotá hoiyér de, Cainar program en hoilé Caina ítarar kissú hotá mani, ítarar kissú tará mani, tarár kissú ítara maniyóre. Tóile manamani goríyoré Ruáingga loi zaibar ettefak óibo. Cainar hókumote bicí zur der. Ap Bangladecóre zedún di fare, edún di kinitó fare, Allah no gorók. Bangladecóre zedún di fare, edún di kinitó fare, Allah no gorók. Ehón Bangladecór raza uzir beggún híkka dawot asé, zaró. Tóile Bangladecór manúic ziín asé, iíne Ruáinggare sáhara diyé hísafe, cóoce sáharattú besáhara noiyó banaibó. Dindar bicí, boddini hom Bangladecór mazé. Allaye rahmot gorók tarare. Tóile hé hísafor uore hítara tíkra uggúa síra gorí boiçók boibólla tarár uggúa point asé. Boiçók híbar mazé doroza bon gorí goríbo de, íba baáror manúic golto no dibó. Tará tará ettefak goríbolla buliyóre. Lekin NLD hókumotor Allu Mosong zibáye de asé mon hóraf óigiyoi, bicí mon hóraf ófan goríyoré de asé Min Aung Hlaing e oinno party ókkolor juab diyé hoódde eçé bútore point asé. Tóile point iín mitinor baade buzá zaibó de ettefak óiye né no. Te mitinor ettefak óiye né no, yían buzá zaibó de kiyólla en hoilé duniyair mazé só zeduggún doóñr doóñr, doóñr doóñr de asé modotgar komiti ókkol asé. Duniyair mazé zeto dóilla musáda komiti ókkol asé, duniyair mazé zeto dóilla adoma komiti ókkol, mani duniyaire kayem gorí, sistem gorí raké de héinla hodún duniyair mazé komiti uiththé de, iín bekkúne de asé tokriban 20-50 cúa foijjonto komitiye de asé ki hoiyé de Ruáingar cis yíanoré bicí zuit gorí ar iyu gorá foribó, zeén gorí fare eén gorí Ruáingare zená zulum goijjé de yíanor mazé de asé bicí derir bosór foijjonto endilla ekkán mamala dudin age hotá ekkán doóñr doóñr komiti 48 cúa 50 cúa foijjonto komitiye de asé sualor mazé hotá yían tuillé. Mani, yían ítarare hámaka doóñr icú boni táikke duniyair mazé, yíanoré insáf dila foribó en hoi doóñr doóñr komiti ókkol duniyair mazé. Ki UN ottú baró doóñr doóñr komiti ókkol. Aró tará bekkín héinla 20-50 cúa miliyóre Ruáingare bisar gorí dibolla buliyóre dóijje Cainattú sissi. Zoldittú zoldi zodi Ruáingare bula botki di, buddír bútore félaiyóre zodi Ruáinga duwá uggúa kina foilló kini, Ruáingar bútore de bála hóraf beggún asé, beggún hóraf ó no, ar beggún bála ó no. 3 percent, 10 percent manúic hóraf. Besa za de 10 percent manúic. Bad baki 90 percent Ruáinga bála, alhamdulillah. Añár koumor ekkán attú giya asé. 90 percent Ruáinga bála. Buzáile buzé, fúnaile fúne. Toi kini fare, zeén gorí fare, decthíyare kini fare, addáinna kini fare, Ruáingga zodi noloi zargói de óile, guñça 48, 50 komitiye zodi taráre frecár di bóle, frecár íbar mazé taráttu de asé, yá frecár lou óit fare, noóile hái óit fare. Normalot mazé notáibo de yían hoói fariyóre de asé, Cainar hókumote zoldittú zoldi Ruáingga loi zaibou golla buliyóre purugaram dedde. Purugaram dedde, dedde, harata dedde. Baáttu ziín hítara Bormár mazé lana kaimot asé. Hítarare de asé kontrol goríyóre. Toi óre ek zutti óiyóre tui matilé mati faribí de, awaz di faribí de. Ek zutti noóiyóre zodi awaz dos, héñtte Irakot mazé Kurdiye goillé fán, agottí de asé Kurdire dóri boói tákuwa, éilla hodún partire dóriyóre boóiyóre de asé dec yíanoré tobá goré. Sistem hodún asé héndilla. Te hono héndilla ar oinno boóut dhoilla báfa zuka ókkol asé, héndilla báfatte hono kessú óibo no buliyóre, toratoriyóre. Ar ei sistem ibár uore zibá niki 48 komiti, iye de asé 50 komitiye ze sistemot loiye, sistem ibár mazé guñça Cainar bazaror uore udda dabba zalla kiyé nai ítar lalla asé, bagor uottí thaka asé en hoódde, hámaka ezzonor uottí ezzon asé. Tuñí háillaga raz gorí nofaribá duniya yíanot, tuáñlla háillaga nuaibó, ar zonoré háito dile nizolla kissú háibolla bone de. Te yíanolla buliyóre Cainar hókumote endila dua di gorér, endila dua di gorér, Ruáingga loi zaibólla, tiañ di, gór bani di, zeén gorí fare eén gorí loi zaibó. Añáráttu keéngoillé zaiyum de, añára yíanoré añáráttu zoldittú zoldi. Honnúa besa kina óiyore zargói, foóila sual, honnúa besa kina óiyore zargói de Ruáinggar awaz honnúattu. Añára kamel hók no faite, awaz hone uldha dedde, Ruáinggattu yían protek gorónor bicí dorkar asé. Añára kamel hók hoilé añára Bangladecót táite, Ruáingga añára Bangladecót táite, Bormár manúic asé de híinoré aidhentifai goríyoré kemottí góre góre zaga zaga loi zai don, fast sual. Kamel fañs hátiyar Ruáingga decór bútore asé de híine faizon goi. Baade añáráre ezzon ezzon loi zaibólla hísab gorón. Eçé bútore zodi yar bútore, decór bútore kiyóre kessú nodi, agottí baárgin zodi, baárorgin loi zai zodi, decór bútore loi zaiyóre zodi, héçe tal mari uribólla, tuáñráre en diyum, on diyum, on diyum, on diyum, añáráre serin goríbolla manúic de ítara banaiyé, banaiyé asé yó, banaibó yó. Tuáñra dekíba eçé. Ruáinggare kontrol goríbolla olredi kemor bútore bútore manúic añárar asé. Kiyólla, Allar bonda de, añára gaib no zani de, Allaye dekér de tálla, kissú kissú manúicor haskar bar loiyóre ot fa za. Hétalla buliyóre, onerar zará agottú sual ze honó kiyé goríba, híbar mukót sualottú ot faiba, ibáye hoddúr sual goijjé Bormár mazé, ibá manúic hotorfa. Ibáye Bormár hókumotolla hoddúr sual goijjé. Endila sual, hondila sual, ze sualor mazé niki mazé mazé óile udda no solibó. Zodi se solibó de hotókkonot, kiyá añáralla, Ruáinggalla buliyóre, ICC kuthor, ujjoc kuthor ukil ókkol, ICC kuthor, International Criminal Courtor ukil ókkol de asé, añáralla buliyóre faf ói táikke añáráre bisar dilaibólla. Allar amor zendila asé endila. Ar duniyair eto dóilla songothon, mani komiti ókkol añáráre bisar dilaibólla buliyóre bekkúne nalói táikke, bekkúne kucíc gorér, zar zar haboste tele kile kiyóre, kiyóre goóru no dóri, kiyóre thiaño no di. Ap endila otto, tará endila mehénot goré de otto zodi añára ítararé beimani gorí, taráre rastat félai diyóre zodi añára zari gorí dile, zindigir mazé añára ki no óiyum de, ekkubare zaiyum de duniya yíanottú, ar duniya yíanor mazé ar añárar futizi nosol hode cisiba oni ar nái. Ar kiyóre kiyóre diyum, kiyóre kiyóre no diyum, nationality cisi anoré gom gorí báfa foribó. Kiyóre diyum, kiyóre, ebar ris Ruáingga dibi diye, endila kissú sual gorí zodi onora gaid gorí faro, manúicoré zodi kontrol gorí faro de óito gile, kontrol hondila, manúicor zuab ibá loi dot faiba, honnúa loi, hone midiya zuab diye, hone de asé, midiya hora gorí zuab diye, hora zuab diye de íte thiañ no fai íte Ruáinggar fokke. Midiya zuab diye de ítare buzíba de ki, mazé mazé, mazé mazé kissú kissú íte loiye, no loile tar bái beradorore Bormar mazé diye, noóile talla kissú raikké. Miçá miçá juab dede. Hora juab dede, íte buzó de kessú no fade, ítar janor uore udda muckil asé. Hétalla buliyóre, onora Bangladecótti zaibar hotá tinguli maro. Hár hár, aró faille, joma ókkol boni boniyóre, 50, 100, 1 lak, 2 lak manúic, 50,000 boniyóre, ki hoódde, añára agottí decót mazé asé de, ítararé nal gorí diyóre, baade añára zaiyum de, yían alluk goró faille, faro de óito gile. Decót mazé zará niki manúic ókkol lamba goríyóre, kemp bañdíyóre, félai aijjó, ítararé fañs hátiyar zedún añára fañssán hoilam, e fañssán sual fura gorí di, taráre kempot golai do. Taráre górot golai do. Taráre borabor zagat mazé loi zai do. Añára eçé aró 1 bosór duk faiyum. Forok no foré. Añár báiyolla zodi aññí zan di no farir dóile, añár báiyolla zodi aññí duk no fair dóile, añár báiyolla zodi aññí hotá hoi no farir dóile, han tanile bóle matá aiyé en hoódde. Han zettó tengóri tanibá matá aiyé en hoódde. Zodi se Ruáingga ezzon tanile zodi ar ezzon no aiyér dóile, ezzonoré hoilé zodi ar ezzon duk no fair dóile, añárar zindigi yattú baró bottor óit fare. Dhoraibár kessú nái, dhoraibár kessú nái. Zaáz báñgi giyói ó báiyain, zoloi feñçai kul noóibo. Mane, manúic sang sang mori zargói. Manúic sang sang uáicca porodecór mazé. Haré hoitam, hon decót uáicca en goilé tuáñra hoi farodde no. Sang sang uáicca porodecót. Héilla woktót mazé tuáñra koum besibá noóibo. Hétalla bóliyóre, ma sang sang mori zargói de ítaralla zodi aññí ekká gorí, aññí zannán zodi ekká duiyór matiyó no fari, matiyóre zodi añár zan giyói de zogói na, aññí 50 bosór ziyólot foillám, honó forok no foré. 100 bosór ziyólot foillám, ziyólot mazé mori gilam boi, bou muzoirar moittá zodi laánot fai mori giyói de óile, óine endilla endilla aró hoto laánoitta ókkol de asé, tabbe gorí, fabbe gorí, ore, gulir tole ói, bonduk de ói, ikká ikká mori giyói de óile, aññí koumolla ehór zodi matiyóre fáñci háilam, honó forok no foré. Sabacor sáñte koumolla bóli ore zodi aññí koumolla bóli 10or hotá hoiyóre hoóde 10 bosór ziyól háiccé de honó forok no foré. Híyanor mazé aró ki de honó honó cisor mazé hoóde daríre lari dilam. Híyan añár baháduri. Kiyá? Aññí añár koumolla matiyóre 1 bosór ziyól háiccé de, híyan keén de, híyan añár baháduri. Hétolla bóliyóre kiyal goró, miçá hotá hoiyóre juab dedde hítare tuáñra, hítare ador piyar goró, hítar loi hotábattára hoó, hítar loi yóre de asé, giya ókkol goró, tui yián miçá gorí kiyólla hoiyós? Guccár sáñte no, guccár sáñte no, guccát mazé kissú nái. Guccát mazé bana haçahaçi, maramari, kunakuni. Tui yián miçá gorí kiyólla hoilí, fusár goillé otometik aái zaiboi. Kiyólla hoilí, toré thiañ foicá diyé né honó, náki tor fuain sáindoré diyé, tui endilla hoói ken faijjós, toré honó hoitó hoiyé dé né, dui sair zon, fañs zone fusár goillé, 10 zon maincé bái, tuáñra uggúa maincóre fool hoilé fool ói zaiboi goi. Tuáñra 10 lak maincé zodi duwá sairgúa 10,000 maincóre fool hoilé fool ói zaiboi sakkori. Héinla Bormar banaiya manúic ziín asé, ín beggún fool ói zaiboi goi de. Filim wagera dekódde no ni? Tuáñra seton ói zogói, gúmot no táikko. Añár koum, añár zati seton ói zogói, gúmot no táikko. Gúmot táibar thaim no. Beci mumikká zaiba. Hár hár báiyaindótte hoó foribó de, hár hár ejelasor mazé añára decót asé de ítararé age nal goittó hoó. Hítararé age fañs hátiyar beggún dito hoó. Halote mojburan zedún asé beggún dito hoó. Hítararé age biçat foóñsai dito hoó. Yar bade añára tuáñraré les dim de, hár age hon zaiyum. Lekó dorhas ókkol, hortal goró, awaz tuló. Kiyá? Cainaye beci zur der, óite fare doñr doñr hókumotor uddá kini felaibó. Bormaye thiañ dile kinte ki? Fura buzá no, thaim baiththá de zarigói de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Somoi mozin, ettú behétor gorí ore buzáiyum. Bála lagedde óile ar báiyore foóñsai de, ar bála no lagedde óile